serta pengikut-pengikut beliau dari dahulu sampai yang akan datang. Sallallahu alaihi wasallam, bis-sa'idi thalathu alamatin. Tanda orang itu mendapatkan keberuntungan, baik itu ketika hidup di dunia, apalagi nanti berada di negeri akhirah. Rasulullah menggambarkan ada 3 alamat atau tanda bagi orang tersebut. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadis beliau, qutun halalun wa mujalasatul ulama was salawatul khamsu ma'al imami. 3 alamat yang Rasulullah sebutkan kepada Sayyidina Ali khususnya dan umumnya untuk kita sebagai umat Rasulullah agar mendapatkan keberuntungan baik itu di dunia apalagi di akhirat, maka kita berusahalah menjaga 3 perkara ini. Yang pertama, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, carilah sumber makan dan minum bersumber dari makanan yang halal. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita sebagai umatnya untuk berusaha dengan usaha yang halal? Karena makanan dan minuman ini adalah motorik bagi badan kita. Apabila makanannya halal, maka niscaya mudah berbuat ibadah kepada Allah. Tetapi sebaliknya, apabila di dalam perut kita, di dalam perut bini kita atau istri kita, anak-anak kita bersumber daripada makanan yang haram, yang syubhatnya sudah kada boleh apalagi nang haram, maka itu bisa membahayakan anggota badan yang mana bisa berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah ditegaskan oleh Rasulullah, man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapapun ujar Nabi, baik itu laki-laki ataupun perempuan, baik itu anak-anak, apabila sumber makanan yang dibuat ke dalam perut ini adalah sumbernya makanan yang halal, maka niscaya seluruh anggota badannya ini mudah untuk berbuat ibadah kepada Allah, baik itu disadari ataupun kada. Dan sebaliknya, apabila waman akalal harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapapun ujar Nabi, apabila tabuat di dalam parutnya itu makanan yang haram, maka niscaya seluruh anggota badannya ini pasti akan berbuat maksiat kepada Allah, baik itu disadari ataupun kada. Dari hadis ini dapat kita ambil pembelajaran bahwa apabila kita sebagai kepala rumah tangga, yaitu suami atau laki, berusahalah kita itu mencari rezeki yang halal. Kenapa? Karena apabila kita sebagai pemimpin rumah tangga atau suami sampai menaik akan harta yang haram, yang syubhatnya kada boleh apalagi nang haram, itu bisa membahayakan untuk bini dan anak-anak kita. Jangan salahkan anak dan bini kita itu kada mau lagi inya mendengari nasihat-nasihat dari kita. Apabila kita sebagai pemimpin rumah tangga membuat di dalam parut bini dan anak kita makanan yang haram. Jadi apabila kita tuh hendak tahu awak kita ini sumber makanannya halal atau kada, kita lihat kemana anggota ini diringankan oleh Allah untuk melakukan suatu.
Apakah badan kita ini mudah untuk melakukan ibadah ataukah mudah untuk melakukan maksiat kepada Allah? Dari sini sudah kita dapat mengetahui sumber makanan kita itu bersumber dari halal ataukah dari nang haram. Jamaah rahimakumullah, insyaallah ulun kada lawas-lawas lah tinggi. Namun nyata lalu lawas kena, iya kah? Dulak pian mendengar, iya kah? Jadi makanan yang halal disuruh lawan Nabi kita itu bercari, iya kah? Bahkan ada riwayat dari Nabi tidak ada satupun dosa yang mana dosa tersebut digugurkan oleh Allah kecuali payahnya atau uyuhnya seorang pemimpin rumah tangga mencari rizki nang halal. Itu kelebihannya nih orang yang mencari rezeki yang halal. Ulun kada ingat hadisnya tadi, ya kah? Yang artinya aja ulun ingat. Ada ujar Tuhan, ya kah, dosa yang mana dosa tersebut kada kawa dikiparati. Tetapi kiparatnya ada satu ujar Nabi, yaitu mencari uyuhnya, mencari rezeki yang halal. Ya kah? Apalagi kita musim kemarau nih, ya Allah karim, ya kah? Kada gagampangan, ya kah? Jadi lamunnya ulun tuh melihat ada tukang bagawi hari panas nangka ini, ya Allah, kada kawa sudah dikisah, ya kah? Latat belikat ujar bubuhan tukang, ya kah? Tapi mudahan ya sidin panjang umur, sehat badan tadi, ya kah? Sian jar ulun, ya kah? Menang kaya ulun kan berjualan di pasar masih kawa benau. Iya kah? Coba lamun kayak tukang tadi ini, ampun maaf mun ada tukang sinilah, ampun maaf banar. Iya kah? Kada menyinggung siapa-siapa. Iya kah? Bahkan ulun bangga bagi orang yang mencari rezeki nang halal nang kaya itu. Iya kah? Bangga ulun melihat tadi. Iya kah? Kada gagampangan orang nang batukangan, apalagi hanya menabuk pondasi. Bah ya Allah karim, hendak benaong ujar kita hantu gin benaong, iya kan? Kada gagampangan, iya kah? Dahan sehat aja sidin tadi, ya kan? Mudahan sehat berataan tadi, ya kan? Apabila kita itu duduk di majelis ulama, Allah kada memerintahkan kita itu untuk paham nawan nang dikaji, kada. Nang penting kita hakun duduk sudah cukup, iya kah? Dan kada kawa kita itu hendak membedakan ini antara halal dan haram. Apakah ini sah atau batal? Kalau kita itu kada mau baku korek telinga di majelisnya majelis para ulama. Ya kah? Apabila nak kaya ayahanda Kiai Haji Aden Nawawi sidin bisi majelis, datangi majelis sidin juga. Ya kah? Kenapa? Mumpung ada ulama di kampung kita. Ya kah? Kenapa? Karena apabila ulama itu sudah kadada lagi, ngalih mencari gantinya. Ya kah? Jadi ambil ilmu sidin tadi, ambil ya kah manfaat dari sidin. Sedikit banyaknya pasti kita ada mengambil manfaat ketika ulama itu ada di kampung kita. Dan ketika kita duduk di majelis-majelis seperti ini, ya kah, Allah kada menyuruh paham apa nang kita kaji, nang penting kita mau duduk. Apabila sudah paham lalu diamalkan, lain pulang Tuhan memberi. Ini kelemurahan Allah Ta'ala bagi orang yang mau duduk di majelis-majelis ilmu tadi. Apalagi kita di Banjarbaru sini bahambur majelis ilmu, ya kah? Mulai hari Minggu besampuk Minggu tuh ada terus majelisnya, baik itu dari para habaibnya kah, atau daripada guru-guru kah, atau para asatiz gas barataan ada majelis-majelisnya. Mulai maghrib, isya, subuh, zuhur, asar barataan ada. Tinggal kitanya aja lagi
maukah kadakah ya kah mengambil kesempatan untuk duduk di majelis ilmu agama ya kah. Yang terakhir, supaya kita ini mendapatkan kategori keselamatan atau keberuntungan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wassalawatul khamsu ma'al imami. Diusahakan benar, jangan sampai kita itu sembahyang 5 waktu ya kah kada maumpati imam, artinya saurangan. Usahakan sembahyang berjamaah, apalagi langgar imamnya sudah ada aja juga ya kan, nang adan pun sudah ada aja juga, kita tinggal membawa awak untuk menuju siakah ke tempat-tempat sembahyang berjamaah. Orang yang melaksanakan sembahyang berjamaah, maka Allah akan memberikan kepada orang tersebut 5 keistimewaan. Ini penutupnya. Jalur kada lawas bang, ya kah? Yang pertama ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika hidup di dunia Allah lapangkan, Allah cukup akan biaya hidup. Ya kah? Artinya bagi orang yang melaksanakan sembahyang berjamaah ketika hidup di dunia, Allah cukupakan masalah penghidupan hidup di dunia. Jadi kita kada usah bepadah lawan Tuhan minta sugih, nang penting cukup. Ya kan? Hendak nukar mobil, cukup duitnya. Sugih berarti sudah. Hendak ya kah kawin pulang, cukup duitnya. Mun wani, ya kah mun kada wani kada usah gini, ya kah? Yang kedua, ya kah wa yarfa'u adzabal qabri. Ketika kita melaksanakan yang namanya sembahyang berjamaah ini, Allah akan mengangkat huru-hara ketika berada di alam kubur. Salah satu huru-hara yang ada di alam kubur adalah pertanyaan mungkar lawan nakir. Pada gagampangan sidin itu pasti datang kaina, kecuali kubur-kubur orang-orang yang dipilih Tuhan tadi, malaikat mungkar lawan nakir kada datang. Nang kaya kita ni muhanang didatangi sidin mangkayanya, ya kan? Maka bila sidin batakon, bila kada kawa menjawab, popoh sidin, tahulah dipukul sidin, ya kan? Tinggalam awak kita 7 lapis bumi, mencongol pulang, takuni sidin pulang, marrab buka, kada kawa menjawab, popoh sidin pulang. Iya kah? Nang kaya itu seterusnya sampai kita kawa menjawab. Apabila kita kawa ketika hidup di dunia nih melaksanakan sembahyang berjamaah, maka pertanyaan mungkar lawan nakir ini insya Allah akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yarfa'u adzabal qabri. Yang ketiga, ketika kita hidup di dunia melazimi yang namanya sembahyang berjamaah, maka ketika itu wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatib, menyeberangi jembatan siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar. Menyeberang juga tetapi lakas sampai. Yang keempat, wa yu'ta kitabahu biyaminihi, Allah unjuk catatan amal bagi orang tersebut yang mana ketika hidup di dunia melaksanakan sembahyang berjamaah, Allah unjuk catatan amalnya di tangan sebelah kanan. Itu nyata sudah orang itu dapat tiket untuk masuk ke dalam surga. Dan yang terakhir, wa yudkhilul jannata bighairi hisab. Dan amaliyah supaya kita itu kawa masuk ke dalam surga tanpa berhisab, jalannya adalah ketika hidup di dunia jangan sampai kita itu luput sembahyang berjamaah. Lalu ujar kita, ulun kada kawa ustazai munnya sembahyang kalima-limanya, ya kah? Minimal benar 3 waktu barang. Nang kaya kita umpama nang paling bagus tuh kali 5-nya bang, ya kan ya pasti ada kena tawar-tawirnya.
bolehlah kayak ini minimal benar 3 waktu barang. Ya kan? Yang pertama maghrib, yang kedua isya, dan yang ketiga subuh. Usahakan 3 waktu ini berjamaah. Mun kawa kali limanya nih mun ujar orang kita kukut darau, ya kan, bakukut barataan, pasti ada kekurangan ketika kita mengamalkan daripada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi kita berada di bulan Rabiul Awal, bulannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kan, tanda kita itu sayang lawan Nabi, tanda kita itu cinta lawan Nabi. Salah satunya jalannya adalah menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sumpah yang berjamaah ini tidak pernah Allah suruh kepada nabi-nabi yang lain beserta umatnya. Khusus untuk umat Nabi Muhammad beserta umatnya, Allah menyuruh untuk sembahyang berjamaah, supaya ketika kita melaksanakan sembahyang maka 100% pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila kita hendak tahu apakah kita ini beruntung atau kada, kita lihat yakah papadah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ujian Nabi, berusahalah yakah dengan usaha yang halal. Yakah kada usah kita mencari nang banyak, ya kan, nang penting halal. Dan orang nang mau usaha rezeki nang halal diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketentraman jiwa. Walaupun nang kaya berdagang telah, nang kaya ulun nih berdagang, bahujung paling banyak 200 rupiah, paling gana 500, paling tinggi 1000. Iya kan, mun dihitung-hitung kada mayu hagin biaya hidup. Tetapi Allah memberikan ketentraman bagi orang nang mausahai ya ka rezeki nang halal. Coba lamun orang tuh mausahai rezeki nang haram. Contohnya misalnya maling kendaraan kah, atau misalnya orang berjual narkoba kah. Ketika kita mausahai rezeki nang halal, guring tuh nyaman. Kenapa? Kadada nang dipikirkan kalau pang misalnya digerebek polisi kada. Coba lamun orang tuh bajual rezeki nih, sumber makanan nang haram tadi, rezekinya nang haram tadi, misalnya bajual narkoba, ya kan, menjual kendaraan cuntanan, payu memang sekali kokot banyak dapat, ada nang 2 juta sekali, ya kan, 3 juta. Tetapi ketika sudah hendak guring tuh berpikir timbul guring bangun pas digerebek polisi, kan kada nyaman kala. Berarti ketika Rasulullah menyuruh rezeki nang halal, Allah sudah menyiapkan hagin kita untuk ketentraman jiwa hagin kita tadi. Yang kedua, rancak-rancaklah kita itu duduk di majelis-majelisnya para ulama. Kita ambil nasihat-nasihat sidin untuk menjalani kehidupan supaya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Dan yang terakhir, usahakanlah ketika kita hidup di dunia, jangan sampai kita itu sembahyang kada berjamaah. Kenapa? Karena apabila kita itu sembahyang kada berjamaah, ya kan, sembahyang kita ini sekadar khusyuknya lawan Tuhan. Apabila mulai takbiratul ihram sampai salam kada khusyuk, maka kada diterima lawan Allah. Tetapi apabila kita mengikut imamnya khusyuk, kita kada khusyuk, tetap diterima Tuhan. Apabila kita mengikut imam, di antara sop daripada jamaah itu ada yang khusyuk, imamnya malang buana juga, tetap diterima lawan Tuhan. Imamnya mahayal, salanggaran kada ada yang ingatnya lawan Tuhan, tetap diterima lawan Tuhan. Kenapa? Menghargai karena mau sembahyang berjamaah. Nah, mudah-mudahan nang 3 perkara ini melekat di awak kita, ya ketika kita menjalani hidup,
supaya kita menjadi orang yang mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang beruntung baik itu di dunia apalagi nantinya di akhirat kelak. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, baik itu hajat kita di dunia apalagi hajat kita di akhirat, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala permudah mulut kita ketika kita sakaratul maut mengucapkan kalimat yang sangat mulia ketika kita sakaratul maut, yaitu kalimat la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah dan khilaf ulun mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.